mungka ungkaham jotono Nitipra hastini jot pelukrono ani bagi narok sulimanu bagi yang nongni asifat bai ani je sadni jinjalung tongone hayang tongone parason saksa sengkha amugang narokni surima bai nongni jot Nitipra hastini lukroni asifat bai tai narokni jot asifat bai abo teluk ngai ang recovery lingi hamne digi thang dong norok no belai hambai ani bode norok suno ani bode sul mani bagai yang tatino phirap khai dong chuniti hastani joto lukromi bagai samung tangna bagai norok ano sujuri mani bagai taisang khai dong ang dini bisingono ang recovery lo phirap dong narok ni asifat noi taisa samang taisa phailai narok ni asifat noi samang tanai narok ano hamare limani bagai ani bagai surelai bagai narok jot Nitipra hastini lukroni bele hamai